Hello, hello. Leitung buppi. Ka pau thei khempeuh te ading maw? A manpha mahmah. Mi tampi takte khitui luanga a kahna tua pen ken zong a beisa inah nih vei hong tuak ngei maw? Inah tua pa thupha tawh kei bel haksatna tuak kha lo maw? Inah bante na huh pah maw? Inah kei tuak thu inah tawm khat gen pak ling. A khatna pen sum teng 7 val, dollar maw, teng 7 val keima ngah dinga check tawh inah hong kipuak khatna. A nihna pen kei ban sung pan sum kiguksak. Tua tegel tawh gen ning maw? Tua sum hong kiguksak pen tua pa thupha tawh thakhat sua banten a thu kan inah a mi man inah a sum pia kik. Tua ciah tua teng 7 val ka inah sum check tawh hong kipuak pen i Tedim a Full Gospel siapa Tulsang pai laitak hi inah Sia Khai Suan naute tawh hong pai laitak uh inah tetti gen ka ve. A man zong a mit tawh mu lian. Amah lai, kei sang lai thei zaw ciang ci ken amah simsak. Tua ni 45 sunga ken tua sum deih bang a zang thei ci thu hi ve. Ahi hanga kei le kei tua bang inah Pasian kiangah thu dong lo inah kipilsak inah tua sum pen bante kiang pai lo inah report sit leng pen thakhat sua ka ban sunga sum om teng khempeuh amau la ding inah kei zong that ding a pai ziau tua dan. Inah tua ciang Pasian kei, ken Pasian thu dong ka cia Pasian kei hong makaih inah kei le kei mawk hi lo inah bante kiangah pai inah hih sum pen kei a ding inah a hoih mah hiam cia bana a zaliante thu ka dot tak cianga bante bang gen hiam cih leh la ken hih pen migilote hi. La thei teh la nuam ing na cih leh sai thu in ken laksak ding. Nangma bana report si zong cash tawh zong ken nang pia thei. Ahi zong nang thuak ding ci thu hi ve. A pai zia. Tua ciang ken pek kha zong la lo maw? Tua ciang ken thu ngen. Tua ciang a zan ciang ken mang lianpi mang man pah. Inah buaina ciang kipelh khatna. I deih man i zawn laitak, i cihmawh laitak, gentehna nasem lo upna tawh i din laitak khawng in tua bang om thei. Mawk zat lo maw? Banate check tawh kisai sum le pai hong pai peuhmah leh bana pai banate dong. Banate kanval sum tawh kisai a thei leitung om lo. Tua ciangte na u na naute dong ken. Dong ken. Banate dong. Inn lai tawh kisai hong pai inah, ahih leh inn lai tawh kisai hong pai theih tum teng lo. Nidang a tawh kibang lo thu khat la, la khat lai hong pai leh inn puaisate dong in. Na inn le na puaisate dong in. Amau kanval leitung a thei ding om lo hi. Inn a tawh gen. Kum sima tax i piakna tawh kisai lai pongsan dan hong tun leh tua zong ken tuak ngei. I tax i falnate kiangah man kha ken la hih bang lai hiam lai thupi hi na tel lo ka tak ciang a hehpihna tawh hong theisak in. Tuate kanval leitungah tua lai a thei ding om lo. Maw, inn a tawh gen heng, nang inah a thei dan khat hih mang ken. Na khangin tel ken teh. Nang tel zawh ding amau nang khem zo lo ding hi. Ciamteh. Maw. Tax tawh kisai lai vai ahih leh tax falna license a neite khem lak le cin. Amau thei pah a tu a sit. Check tawh kisai pai leh banate dong le thei pah. Inn tawh kisai lai vai pai leh inn puaisate kanval a thei leitung kuamah om lo. Hi ziau lo bang doctor pi si te tawh kisai lo tua. Tua tawh kisai amau lai sin. Amau thei. Maw. Tua ciangah tun kei hiah video call ah keima min le keima maitang le keima aw tawh mi khat sum hong ngen ding. Cio. Online pan inah. Tua zong mi tampi tawh tuak om. Zangkong panin zong pawlpi kem sia khat in zong a pawlpi sum teng khempeuh nangawn tua takah paisak cih thei ngei ka ve maw. A min gen dan. Ai tuate pen a tak sum gu nam a tak cianga guta le guta a kituak hi le lai ve. A man a gen pahpah ka ve maw. Na guk nop man na sum kem ne tak cianga gu vet lo ding cia kem le si Pasian dal ding ahi a. Na guk nop man a kem ne tak cianga nang sang a guta siam zaten nang ha teng khempeuh gu lai. Za uh maw na sin a kei le. Inah a pai zia tua dan Pasian kem lo. Kei ang tuak dek ka ve. Pasian kem a tak cianga tua dan maw. Tua cianga ei le ei sung panan zong tua guta siamte tawh kipawl sima hong ngian vat ding mi hong piang lai ve ve. Na u zong piang thei, na nau zong piang thei, na nu zong hi thei, na pa zong hi thei, na ta zong hi thei lai ding. Tua takah a kipawl dingah na pian, a pianna a nu a pa mahmah sunga sum teng a gu ding, a tate sum a gu ding, a unau sum gu ding inah tua guta dami a buluh a pilte tawh kipawl lai ding uh ve. Tua tan hong suk zawh loh ding gen kai maw tun. Khatna, keima aw tawh keima, keima hi min tawh phone set zong om ding. A kei leh Facebook panah, Messenger khawng panah hong hopih zong lai kha zong om ding. A khatna, phone hong hopih cin e, phone number dawng lo, kei aw tawh hong hopih leh len lo, hi pa zia. Phone number dawng lo, len lo. Khatna. Nihna, ken pongman kong hopih mite na hih leh kong hopih danin sei. Khatna. Thumna, sum hong ngen, keima min paulapin sum hong, na theih ding gen kei maw? Keima dan khat a aw, a mel zong kibang a video tawh hong hih deuh. Tua le na zi min bang, na ta min bang, na nu na pa min bang, na khua koi tak, na phone number bang, nang koi tak a teng, na inn leisa bang, piantena. Na pian kum bang, piantena. A nang pana lo, Facebook pan ina le, a Facebook a lut pah lecin, kei a lut lecin, kei aw tawh, kei mel tawh hong kihopih leh, ken ka Facebook tawhkalh ngei lo, ciangteh, tawhkalh ngei lo. Mi khempeuh dawi lo, u le lut, vantungmi u le lut, ken kihta lo ka ciang, ken hong lel. Ka Facebook kongkhak sun le zan a ken hong kihta nei lo ken. Ken ahi lo sem lo. Kihta lo, hi ciang. Lut. Na lut theih kei leh kei hi lo. Ciamteh maw. Na lut theih kei bang kei hi lo pah lian. Maw. Tua, khatna. Kei min tawh, kei aw tawh sum hong kigen ahih leh ka Facebook lut lian. Khatna. Nihna ah, kei Facebook peuhmah tawh sum hong kingen thei lo ding a ken tawh hoih tak ka kap. Tua ciamteh. Ahi hang a, a ut khempeuh lut thei, en thei, tua pen sun le zan ken hong. Ang ka Facebook peuhmah a mawkmawk tawh amau a zat thei lo ding ken limtak ka tawh kap. Tua. Maw, khatna. Nihna, phone tawh hong hopih ding. Na phone a hong hopih ding. A phone number na ciapteh ngeite ahih kei leh hopih vet lo. Ciamteh, kua kisai lo. A phone number na ciapteh taktakte lian leh a phone number na theihte lian ahih kei leh, phone number khat pen mi nih le thum zang ci om thei lo ve leitungah. Tua ciangah nang ciapteh lian leh na theih liante kei leh a aw a khum zong a nel zong thulian peuhmah dawng lo. Man keng buai ding. Na phone khak cip ziau. Met zaw ding nang. Na kipilsak a uisan sak liakin ah na met nading khat kigen a leh na bil na daw leh si ding. Ciamteh. Na met nading dan aw na zang a nuamsa in ah na su na zang lawng liangin ah nong buai pah si ding tua. Hun nong pai zeng ka inn a tawh. Ciamteh. Na met nading dan aw na zak ciang duh nuamin diang pah ken. Dawi hian tua. Gentehna kamsakna khawng kicici. Dawi mangpa maw Pasian maw na theih nadinga nang Lai Siangtho sun le zan a sim nuam a sa, inn ah thunget nuam a sa taktak mi khat na hih kei leh hong kihopih leh dawi hi lel a tua. Lai Siangtho duh lo khat in Pasian aw za kei cih bang kha man lo tua bang. Dawi a tua. Pasian ci kei dawi hi tua hong hopih. Hun nong pai leng gen ka ve. Tua ciangah hong sang thei om ding kei, hong sang thei lo om ding kei. Kei le kei gen tane. A ken tua lau lo. Pasian thu in ah leh leitung bupi a ngak peuhpeuh Lai Siangtho tawh et loh sa kiho ding zong, et sa kiho ding zong. Vangliatna nei na ci lo, na ngah bang kingah. Thu ngen khawm ding, a sawt pen minute 2. Pulsai ngam ding maw, pum zaw ding maw, kithal lot ding maw, khat teitei piang lian ding. Nang a man maw, na ngam maw? Pasian mi nei tua maw, na pau ngam kul ta. Upmah pau daldal ngen in ah. Pawl dangte hoih lo na khawng gengen, nang pawl pasal innkuan sungah suhuk zanghuk a dilsan guta sak liak. Zu le za tawh kidia sadah kun pawl a nel vang a lawl sel sin. Mi pawlpi vai teng gengen, uisia hun ka ti tuate. Ciamteh. Pasian mizat hi ing a cih ngam uh e. Ken vangliatna ka nei hi, kamsakna ka nei hi, a tawm a tam hong pai un, thu ngetsak ding hi. Mi cina teng pai, a tawm a tam dam teitei ding, a pau ngam kei a, a pau mah bangin a piang na mitmuhna, a tawm a tam om kei leh Pasian mizat hi lo, uizat, ciuzat, gilpizat, dahpuangzat, Lazarus lak, lak ning e, gulzat, Satan zat. Johan a lian 8 a neu 44, Jesu in gen a ve, no na pau dawi, dawi suan ci pai. Pawlpi kem sia te ve tuate a ve ka. Mate lian 33 a neu, Mate lian 23 a neu 33, Mate a lian 23 a neu 33. Gul suante na khong min van ngam tung lo ding, Jesu gen a ve. Pawlpi kem sia ve bua, Lazarus sang sia ve bua. Pawlpi kem sia le Lazarus sang sia te ve bua. Jesu in no gul suante cikmah khang van ngam tung lo ding, bang hang, zuau bek phuak in mipi neihsa tek a nek theih nading bua. Amau panmun a kip theih theih nading bek thu gengen in ah, mi pawlpi khat le khat kibat loh theih theih nading gengen lel in ah, a gil uh vah kengkang e ci a, Jesu in no gul suan, no na pau dawi, dawi ta ci tektek. Jesu gen e maw? Paul in gen leuleu. A sum ngah theih nading Na bek uh gen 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 dak dak ken. Mission tangah sang bang ia. Piakkhiatna gen gen den ken a. Paul un ui a thadahte hi khaktan un ci. Titus lian 1 a neu 11 pan 14 sim suak. Titus lian 1 a neu 11 pan 14. I Korin laikhak nihna a lian 11 a neu 12 pan 15. Hih sum ngah nading a gengente pen dawimangpa mizat a lian pente in amaute Pasian vantung mite banga amau Pasian mizat a kineih khemte in a taktakte hi lo hi. Kote hi lo a taktak ko ong ngen ngei lo. Amaute ong ngen amau a tuhte hi. Dawimangpa vantung mite zong Pasian vantung mi mah bangin ah ong sim pak ni. Haksa lopi tua le tak sim suk le hi lo lo maw. I Korin laikhak nihna lian 11 a neu 12 pan. Tua sawltak dangte in kote in zong amaute sepzia mah bangin ka sem uh hi, ci-in a kisial theih loh nadingun tuhunin nasep thaman bangmah ka hong lak loh mah bangin mailamah zong ka hong la kei ding hi. Amaute pen sawltak taktak hi loin sawltak a kineih khemte hi uh a, a nasepna uhah zong zuau in Khrist sawltak taktak a bat theih nadingun a mel kisel ahi uh hi. Tua pen lamdangsak ding hi lo hi. Satan nasem Satan nangawn Pasian vantungmi tawh a kibangin kibawltawm thei hi. Tua ahih manin Satan sawltakte pen thuman nasem bangin a kibawl manin lamdangsak ding hi lo hi. Hun bei ni ciangin amau gamtatna bangun thuak ngawn ding uh hi. Zau hi a. Sum ngah seh nading a gen hi mengte le thaman ngah kei le a sem lo peuhmah pen Pasian mizat hi lo. Lai Siangtho lui sungah thaman kipia hi. Thuciam thakah Jesu in singlamteh na gen lo pah le ngai uh maw. Singlamteh hunah thaman peuhmah kipia nawn lo. Vangliatna a dimah kipia. Tua tawh mi huh. Tua tawh dawi hawlkhia mi cin a damsak. Mite in um le um kei le thu na ngetsak a tentan na piak le amaute kikhel tektek a lungmuh dam lo tua cianga na inn ding na mawtaw ding tu hu lai le na vanleng ding na nek na dawn ding amau ong pia tawm ding. Mate lian 10 a neu 1 pan 10 limtak sim suak. Na ngah theih ding pau thei lo. Mate lian 10 neu 8. Sim pak ni. Pasian mizat pen vangliatna nei teitei. Na neih kei le Pasian mizat hi bel lo. Tua vangliatna nei cia a man lote thu gen lo ding, nang a man nei ding a, a man lote nang kawk ding, hilh ding. A ngap le a ngap bangin a phin ngam ding. Nang a man nei le. Nang nei mah vangliatna. Kei a man nei. Nang ngap hia? Nang a man lo hi, ng thei. Na cih ngam kul e. A tua la nei lo vet se, huih bek tawh, veih sangsang, su lulu, nawi teptep lelin a, zu dawndawn lelin, an nene lelin, sum gugu lelin, suksen tosen in, mihing tengah teng huh nading teng, inn leina, mawtaw leina, puan leina zangin, ban khawng sel kawikawi in, gupkhiatna khawng gengen, ei pawl upna man khawng peuh cici, zuau bekbek na guk dong mana. Mate lian 10 neu 8. Cinate damsakin, misite hingsakin, miphakte damsakin, dawite bawlkhia un. Man piak kul loin hih vangliatna na ngah uh mah bangin, na ngah uh bangin hih vangliatna na zatna uhah zong man va ngen kei un. A neu 10 na sim ning tun. Khualzinna ah an ngenin puak nading ip ahi a, khedap ahi a, ciangkhut ahi zongin keng kei un la, keng kei un la, puannak zong a val ken thuah kei un. Nasem mite pen amau sepna teng mite in pen amau sapna teng mite in a piak ding a ngeina ahi hi. Nang Pasian mizat taktak na hi a, kei Pasian mizat taktak hi leh i ngah theih nading thu gen thei lo. I kisap taktaknate pen Pasian in mite sawl ding a, amau hong pia tawm ding. Ciamteh. Elijah gen, lak ni. Elijah maw. Elijah thu a kigen ciangin zong a kigen dan man bel lo, damiah bik bek a, bek a piang khin uh. Lai Siangtho tawh kituak lo, amau gen dan leh. Tun lak pak ning maw. Mi gen dan le Lai Siangtho a kituak lo dan. Pia a sawl uh ei ve. A hang Pasian in ah Elijah an vak ding pen bangci gen? Kumpi Masa lian 17, a neu 8 pan. Tua ciangin Elijah kiangah Topa thu hong tung a, ding inla Sidon mite khua Zarephath ah pai in. Tua lai-ah om in, tua lai-ah nangmah a hong vak ding meigongnu khat thu ka pia zo hi, a ci hi. Nang le nang in ngen tawm in ci lo hi. Va pai in, nang an hong pia teitei ding hi, thu ka pia khin hi ci hi. Tua meigongnu zong bangci dawn ahi a? Na Topa in ci ahih leh ci pai ve. Kei a ding an, kei a ding na bawng nawi le na mong pian. Na Topa in ci ahih leh ci pai ve. Aman zong a pian zawh Abraham Pasian, Jacob Pasian cihte a bia ngei hi lo ve. Hih nu pen dawi bia hi ve. Jesu in Luka lian 4na sung hilh cian kei maw ka. Kong gen nop maw. I gilkial laitak ahi zong, i zawn laitak ahi zong, na nasatna buaina in hong tuam laitak ahi zongin ah, zuau phuak pipi in ah, mi khem nopna lungtang mah nei pa in ah zuau na phuak leh pen, tua pen nang pen Pasian kiang pan pai hi lo ngiat. Vangliatna na nei zong a, dawi kiang pan pai na tak ciang a, na dawi pen hong dawk khia ta hi tua pen. Na gil a vah man, na cidam man a thuman dan a na om pen a man hi lo. Na haksat laitakin zong na man teitei pen tua pen Pasian hi pan na pen. Pasian mi hi pan. Ciamteh. Tua ciang a, tua pen Kumpi Nihna a lian 6, Kumpi Nihna a lian 5, a neu 26 pan 27na sung zong. Elise. A kician tak a inn le lo zong a nei lo pa hi amah zong. Tulai hi leh nak deih mahmah dih ven maw, mihingte dan hi leh. Naaman in ah diamond suai, suang manpha a dim a sakol tawh tulai ei mite theih ding a, a dim a pua. A pha na dam ta tak ciang a lungdam lua. Ho, Pasian mipa tam uh. Hih suang manpha, suai manpha teng Pasian amah hopih sim. Cia pio, sang kei ning. Sang lo ei. A hang a, a let thauh pa a lawm pa na. Hayagi maw. Tua pa na zuau phuak in a deih lua tak ciang, sum tam lua tak ciang a. Delh vingveng in a. Ka topa ka siapa in a, va la kik in hong ci hi ci delh lian. Tua ciang a, Naaman zong thupi ka sak dan. It vet lo zen a, piak dia khen sasa pen it vet lo. Aw hi maw ho ci a pe pai. Dena kong piaksa hi. Kong piaksa deih lo na kul kei. Ci peuhmah lo. Aw hi maw ho ci pah. Pia kik pah. A piak tak ciang a, a let thauh pa min pen Gehazi. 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 Hi na. Ama an nek ding a huan, a lupna a bawl ding, a puan a sawp ding a, a sap ahi ve tua pa. Amah in Pasian in a, eite pen thaman, tua bangin mite tung pan thaman lak ding deih nai lo hi. Bang hang nang zuau phuak na hiam? Naaman tawh pha na, na suan na khak nang tawh tung ta hen ci a, a samsia le tu piang pah lian bak a lawm pai maw. Samsia na tua kipat amau kikhen lian. A suan na khak a sam pha na nan luah Naaman dam lian. Ciangte. Mang musei khat, vision musei khat, mang man thei khat na hih leh zong, na lianpi hong kipiak leh zong, aw ci a la pah ding hoih lo, hiah kidawk lian a ve. Topa aw, lungdam mahmah hi, amau kei pia mawk hi. A inn uh, a company uh, a sum uh, a dollar uh, a mawtaw teng pia tak ciang a, la leng na minthang ding hiam, na lung a kim takpi ding hiam, ko a ding damna, suahtakna, mavanna piang ding hiam, hong hehpih in, hong theisak in, tua kei leh mawk la leng, na lungkim kei leh na min dai kha leh ut keng. Tawm vei bek thu ngen phot ding. Vision mu in, a cici mi khat hi leh. Pasian a lungkim leh vision a muh leh, i vision sung Pasian bang lak hiam? A lungkimna lak maw, a lungkim lohna lak maw? Ei le ei a ding a kamsakna a thupi pen hi, mi a ding thupi lo. Tua dollar teng 7 val bang pen nasem lo ka hih laitak hi ven. Ka inn building, ka tui building om vet lo. Lungdam cin ah lam ken ah ne suk lian leng ka zi ka ta tawh ko innkuan ve si khin di ve. Ahi a, tua ciang a tua pen Tedim ka leng gen lo ding kei maw. Tedim a Full Gospel siapa a dam lai leh dong bo. Ka inn sungah nai 2 sung khawng tua sum teng khempeuh va ka simsak ka ve. Tua ciangah amau an ne dingah a sam Sia Khai Suan sungnute kiangah, Sia Khai Suan naute pawl, Mandalay a Sia Suan maw, kua i Mandalay a sia khat, ei mi khat a cibom a gol kengkang khat, tua pa zong pai laitak a vek vua a om laitak kei tuate ka lutsuk leuleu. Amau an nek ma deuh a ken tentan pia leuleu. Lungdam maw. A kisai lo pia na sum hong kiguksak ding, hong kikhem tum ding, ding lo ka tak ciangah tua hong gen hing maw. Telsiam maw. Nina mi khat peuhpeuh i Facebook a min a man a awte zangin ah hong kihopih leh um pah lo, a Facebook a lut pah nang. Tua ciangin ah email tawh line kikhak le zong tua a email a lut lecin a tuhte a pen kilut thei lo ngiat a ve. Kilut thei lo pah. A lai bek kisim thei, lut lecin kilut thei lo pah. Khatna. Nihna ah a kilut thei phial zong na theih ngei loh mi khat ahi a thupi mahmah line kikhak leh lai siam taktak i siate khawng simsak ding na hi lo maw. Amau a man taktak a doctor a kahte khawng simsak ding. Amau lai thei. Ok? Amau khem lo ding. Tua dan in ah tel ngap lopi a thei dan khat in ah na hih vaivai leh awk cip mang ding maw, mawk hi lo. Tua pen Kawlngam Zongam bek hi lo, gamdang a omten zong tuak ziahziah hi ve. Tua bang mawk hi lo ding maw. Lungdam. Tua ciangin ah na sihpih ngam taktak ahih kei leh mi khat i mawtaw leina, mi khat i inn leina, kusai cih khawng mawk hi lo ding. Bang hiam cih leh aman a piak zawh kei ken ka pia ding, hih inn bill, hih mawtaw bill cih nai ve. I huhna sai thu pen. Tua leh aman a piak zawh loh ni, a piak theih loh ni in ah nang na pia nuam takpi, na piak kei nang kiman ding ve. Ciamteh. Tua mah bangin tua mi khat ci-in ah nang tua bangin ah nang tungah hong thuk kik nuam ding hiam? Hong thuk kik leh na heh ding hiam? Ngaihsun. Amah in nang inn lei ciang, na mawtaw lei ciang kusai hong sem nuam ding hiam? Ngaihsun. Pilvang. Kusai na hih sang, deihsakna tawh gen ning ei. Midang khat peuh leh kong huh theihna kusai bel tel lo ka te ut keng in ah. Tua sangin ah sum 100 a mawk nam pia ning ei, 200, 1000 pia zaw ning ei. Tua bang hi leh vai ding. Lungdam, bye.